Mágica FM, orgullosamente peruana, y Zumba Producciones presentan la segunda fogata andina. Además, ven a la gran celebración de la fiesta de San Juan y el gran Inti Raymi en Lima. ¡Arriba Perú! Este sábado 25 de junio, desde las 7 de la noche, en el Huancarama, Zárate. Por primera vez, el gran choque de poderes. Ayacucho Frente a Huancayo. Por Ayacucho, el fenómeno Hayari. Los hermanos Aybar. Angélica María. Participación de Carlos Prado. Dazo Acuña. Por Huancayo. El boom del momento, Surandino, con la voz de Coco Prieto, ex Cantu. Lluvia de estrellas con Acuy. Internacional Signos. Invitados especiales, los Chopjas, los hermanos de Lamas, Airampito, los gemelos de Puco, entre otros. Sonido profesional, luces, estacionamiento amplio y vigilado, comidas típicas. Y para que te diviertas mucho más, llega la hora loca con los máximos exponentes de nuestra música. Toda la noche. Ven a la segunda fogata andina este sábado 25 de junio en el local Huancarama, Pirámide del Sol 950 Zárate. Al ingresar, no te olvides, reclama tu cerveza gratis.